Jesu Kristu. Abanye abantu kasithi barongo ngumcimbi abawuphetheyo, basebenzisa ioli. Mayibonke inkosi. Jesu Kristu. Nalapha kum umuntu owayendigcoba kuqala ubufounder wandigalela ioyile entloko. Asithi loo nto irongo ngoba ithandwa nguloo mntu ukwenza loo nto, kodwa apha ekhaya zundibe ndithini ke ngoku. Apha ekhaya asiyi eoyileni. Mayibonke inkosi. Ndizasikelela ke ba umbondo ezinguqo sizithi wa namhlanje. Amen. Uba umphandle ebeke wathetha into, mayibonke inkosi. Andanobulelene okanye ukhona umtshane lo wakwagcina. Mayibonke inkosi. Wathi akukagqitywa nyhani, asikagqibi ke, asikagqibi uba umbondo, kodwa masibulele uba zifikile ezi ngubo, sizawusebenza zona. Mayibonke inkosi. Kodwa sikagqibi, sesenzela uba xa sithi siyakucela ngo siyagqibezela zapha ecala, sifuna ungakruquki. Amen. Haleluya. Uqonda uba kanene babethe baza zawugqibezela. Mayibonke inkosi. Masitshone ingoma ke katata uba ufounder. Amen. Sicela ingoma kaba ufounder. Hamba kancinci. Hamba kancane ngabaphelelayo. Yeah. Usondlo xa esinikela unyana wakhe uMpondo. Uthi inkonzo ze-National Power, ndiyavuma nxibiseni le ngubo, ndiyavuma nesimo sakhe sifanele. Haleluya. Yebazalwane, asinayo i-backdoor apha. Uthi umalume nindiqubule kodwa kuba ndiyazi uba ndizowuthetha ngabani. Haleluya. Bathi abantwana apha emini, siyabonga tata isihlobo osikhulise ngayo. Amen. Ndadibanisa amazwi abantwana, ndadibanisa amazwi kamalume. Yebazalwane, noba mani besinxaxhile, make sizame nathi ngenye imini sithi sinqwenela xa kuthethwa ngathi kuthethwa njengakuba uMpondo. Mayibonge inkosi. Khawunqwene, awungabi nomona, khawunqwene, khawube nokhwele. Mayibonge inkosi. Ndifuna ukuthi ke sawunxibisa uba ufawuna, uzophinda uthathe. Hamba kancinci. Hamba kancane.